kai higher secondary class 12 ko 2019 o jotin islai kok borogo gobang kuk number manai kha Goria Deborma Shukurai Deborma Bihari Gumu Amtoli Sipahi Jalani Bobo Haido Boys Butchong High Secondary June Noko Bini High Score Mark 98 Goria Deborma no koinai dan shop Bini Paki Haina Hai koinai Ruma Koloi Chanda Sudan Nokonai Bini Bihari Gumu Confident tabukna bechugo graduation eba rungna kotoni paithak anjokungo je jottrislai gobang kuk mannai kok borogo bongkha wajit deborma bono koinai dansha finali bagi please fularani deborma bono koinai dansha finali bagi apno karibo tabukna obechugo ke post graduation examination 2019 rungna you eba University ni paithak anjokungo kok borogo jottrislai gobang kuk number mankha Sonju Deborma Goirenu Deborma bini Bukhari Bumu Bobendra Sardar Para Khoi apno kari togo Monju Deborma Bobo Haino High School kok borogo Rungnok Yung eba University ni bechego Surjomoni Deborma bini Bukhari Bumu Begram Para Santhang Tripura Mandini Borok Borokno koinai daktino dangsha finali bagi Manavati Deborma 95 Tei college mannai rokni rungna kotoro mannai rokni ungkha 8.94 8.64 Borok jotono tabuk sokat jafar jaknai Puirano yapar jaknai Roton Deborma no Roton Deborma ni phasingte khorsa ke rei phainai Saka Jafar nani bagi kabuk nai tini ni pandani Narwai okra pandano cengshai renai hastini Tiprasha hamkai Bedik ni Montri Borang-Borang Mucang Mebar Kumar Jamatia Sadu Sini Alaida Narwai Tongu Tini ni pandani Ti Phang Tongu Pandani Narwai Motom Jeng Borang-Borang Juk Niti Dep Tini ni pandani Ajuk Phang Borang-Borang Sini hastini MLA Mucang Dr. Otul Deborma Tongo Borokno koinai khorsa ke rei phainali bagi Borokni khachini thinang kok borokni hafaru borokni yak kharimu जों नासुgi dong Bufuru kotor kucu ungei bufuru te bohili kokok no omuri bagi जों नासुgi Kok borok hafaru borok phainai salo tebo warsuk mung kaham tinang kaham panji mung kaham nahar mung kaham imang kaham sinam mung kaham ya pariman borok bagi norok ya borok ni choyawi tongnani uthun Tibo norok ya borok ni choyawi tongnani Tabuk postgraduate bechego 2019 o takuk Sonju Deborma tei bukuk Monju Deborma Borok no bahana hai saka Jafarnani kabuk nai tirini pandani narwai nokno
बेरेनो हमबाय सकात माननाय रखनो borok nong khachini thinang teibo thinang song achukjak ayang ukologo norok jotoni no sengdang saw nuknani buchigo haini bagui norok jotoni bagui